Salbrumno tifra motha krungshe krungre thayo thangai bigra khagra obohai nukongo thangai samabutawai chubasu ribui tongo abohaino tidi pha salo salthang Laxmishora hamchaini takhuk forest development sak hamya mabai talbahai talbrui rombui sak hamno koklaijak tei haini bai bini khetorogo maibono jorabo mai borjagya ngai koktuma obohai manei thangsuika YTF TWF tipra mothani joto adongro baksake kwthalai thanjani mare phunugai mai borui chubasirui takhuk forest development sak hamya ngai mai bori mai yangi tongmo jorabo Tini kubang mano borok pararni ongkhoroi maibor laimano khate kheto kuplung a jaga maibor jak tamni baga asuke borok kubang makhai phaya kne maibor lai na khatini Tini sindara অসুস্থ বংনগো বেলাই সরি হামিয়ামাং লাইজাং ni bagai bong khetorong maibor borma laili aboro abon bagai paran boro joton bakhai nokore maibor ilakhe bongna saijo khale kata joton joto dagani no borok phai dol khaye ngenaro bo mothani hoite da bor lai na tam buti jing mothani hoiten boro mothani hoiten joton phaibayo tipra mothani hoite tipra mothani hoite norok TWF te YTF rok bangma phaijang nugo ajan hoiten phailei ta na ajagan hoiten phailayo belai khana hambai ni sini mungkhai ani mung Manosi Deborma ang ongkot Kilabarini surasana nung TWF kono jaga rok to tongpus tongo nin puskai ang buma bodolo tongo acha hambai ke kakanarok tini tamni baga jaga su borok kubang ma khai tini oba ke mayorok bol laina nangkha belake hambai tamle hamba tini asram bare constitution ni ungoi de west lakshmi sara bc ni ekjon member bo কয়েকদিন ধরে অসুস্থ কলাইজাক এঙ্গে চুং খিনাকা তিনি বিসি নো থ্রুতে চুং মথান থ্রুতে YTF TWF যত মিলে ওই ওয়ানসুং লাইকা বিনো যেটা সাম পাইজাই গিয়া খাইজাই গিয়া যে মাইপর জায়গা আমনো পালখাই পর না হেনে ফেলাইকা এঙ্গে যেহেতু কত সরি হামে কলাইজাক আমন বাগৈ চুং দিদি পমো চুবা চুবাবে ফেলাইজাক kai kaka nang nini sinmung kisari di hambai ani sinmunga ang blog di secretary inin bumung ro ani bung Profulo Deborma tinggan blogi tongo an YTF ni local committee president